chini party ni Tipra Motha party ni ongoi Bubagrani kaisa luku kutung panda mass gathering. To obono rwgwi tini chwng Salengta bazar math o phaiwi chwng math ni je obostha naikha. To 21 tarik je mass gathering obo ekta oitihasik kaisa historical luku kutung panda wngnai tongo. Sara Tripura rajyo ni ekta bortoman je rajnitik poristiti no twi Bubagra phai Salengta math o bini je speech rok bason rok khana nai chwng, hingke oboni bagwi tini math chwng poridorshon porikroma khaikha. To o mass gathering o joto chini amchaini bishesh khai Longtrai Valley sub division ni je lukorok sudo Tipra Mothani party ya, onnanno dol nobo chwng abedon khaio Bubagrani kok khanana bagwi o mass gathering o phaiwi 21 tarik o. To oboni baino chwng tini no phaiwi math naiwi agami 2 din ni bisingo chini program ni bagwi je stage rok tangjaknai. To tini chwng ontoto o gathering o 15 hoite 20 hajar borok, around 15 theke 20,000 borok kuthumnani chini target. 48 Koromsara, Samunu, Bidhan Sabha jotto chini Longtrai Valley jesuk sub division ni amchaini borok tong, takhuk bukhuk rok jotono o mass gathering phai ang Bubagrani kok khnana bagwi jotono ang lamsogo news channel ni madhyome. নমস্কার সবাইকে। আগামী 21শে জানুয়ারি বুধবার আমাদের তিপ্রা মথার সুপ্রিমো মাননীয় মহারাজা সৈলেংটা মাঠে একটা সভা করবেন, তো তার জন্য আমরা মনু ব্লকের ব্লক কমিটির প্রেসিডেন্ট অভিজিৎ দাস সহ আমরা সৈলেংটা মাঠটা আমরা পরিদর্শন করছি। তো যা যা করণীয় আমরা প্রস্তুত হইয়া কাজ করব এবং আগামী 21শে জানুয়ারি শুধু মহারাজার জনসভা না, এটা মনে রাখবে একটা জনসমুদ্র, জনসমুদ্রর মতো মানুষ আসবে, সমস্ত জায়গাতে মেসেজ গেছে মহারাজার দেখার জন্য এবং মহারাজার বক্তব্য শোনার জন্য। পুরা সারা সামনু বিধানসভা এবং 48 থেকে আসবেন, একটা জনসমুদ্র মতন হবে আমি মনে করি। তো আমি আপনার মাধ্যমে আমি বলি, যারা যারা শুনেন সামনু বিধানসভার মনু এবং যারা আছেন, আপনারা 21 তারিখে অবশ্যই আসবেন আমাদের মহারাজার জনসভাকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য। আপনারা সবাই চলে আসবেন, এটাই আমি